Ledare. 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 Hela. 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 Svipað. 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 Pop. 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 Manna. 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 Leikhús. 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 Lána. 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 Bókasafn. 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 Átt. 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 Silver. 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 Leiðari. Leiðari. Heila. Heila. Svipað. Svipað. Popp. Popp. Manna. Manna. Leikhús. Leikhús. Lána. Lána. Bókasafn. Bókasafn. Átt. Átt. Silfur. Silfur. Hefðbundin. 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 Formi. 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 Uppskeru. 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 Mannfjöldi. Mannfjöldi. Mannfjöldi.
Mannfjöldi. Fara. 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 Venta. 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 Æðislegt. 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 Vöxtur. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Stríð. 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 Hefðbundin. Hefðbundin. Formi. Formi. Uppskeru. Uppskeru. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Fara. Fara. Venda. Venda. Æðislegt. Æðislegt. Vöxtur. Vöxtur. Í staðinn. Í staðinn. Stríð. Stríð. Flug. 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 Trópa. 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 Vandræði. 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 Stúdíó. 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 Fagna. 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 Frábær. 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 Mistakast. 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 Alvöru. Alvöru.
Alvöru. Alvöru. Dýrst. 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 Tímaritið. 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 Flug. Flug. Hrópa. Hrópa. Vandræði. Vandræði. Stúdíó. Stúdíó. Fagna. Fagna. Frábær. Frábær. Mistakast. Mistakast. Alvöru. Alvöru. Dýrst. Dýrst. Tímaritið. Tímaritið. Byssu. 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 Hestur. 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 Auka. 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 Heiðarleiki. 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 Skemmtun. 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 Orka. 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 Ráðleggja. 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 Meðal. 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 Góðgerðarstarf. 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 Kaffihús. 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 Byssu. Byssu. Hestur. Hestur. Auka.
auka heiðarleiki heiðarleiki skemmtun skemmtun orka orka ráðlerkja ráðlerkja meðal meðal góðgerðarstarf góðgerðarstarf kaffihús kaffihús reglulega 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 bekkjarfélagi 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 neita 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 skipun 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 fast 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 Þungur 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 Ráðgáta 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 Vaskur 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 Skrifstofa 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 til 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 reglulega reglulega bekkjarfélagi bekkjarfélagi Neita. Neita. Skipun. Skipun. Fast. Fast. Þungur. Þungur. Ráðgáta Ráðgáta Vaskur Vaskur Skrifstofa Skrifstofa Til Til
Fylgja. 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 Vel. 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 Aftur. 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 Bakari. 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 Ski. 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 Kvorki. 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 Handrit. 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 Einhverstaðar. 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 Byrja. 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 Skyndilega. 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 Fylgja. Fylgja. Vel. Vel. Aftur. Aftur. Bakari. Bakari. Ský. Ský. Hvorki. Hvorki. Handrit. Handrit. Einhverstaðar. Einhverstaðar. Byrja. Byrja. Skyndilega. Skyndilega. Lágt. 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 Gröf. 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 Aðskilja. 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 Brána. Brána. Brána.
Brána. Múrsteinn. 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 Íta. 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 Skrýmsli. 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 Þota. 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 Stutt. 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 Flugvél. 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 Lágt. Lágt. Gröf. Gröf. Aðskilja. Aðskilja. Brána. Brána. Múrsteinn. Múrsteinn. Íta. Íta. Skrýmsli. Skrýmsli. Þota. Þota. Stutt. Stutt. Flugvél. Flugvél. Aðdáandi. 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 Bjóða. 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 Veðurfar. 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 Setningu. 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 Thak. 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 Fótbolti. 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 Biðja. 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 Jarða. Jarða.
Jarða. Jarða. Hraður. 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 Haf. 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 Aldaundi. Aldaundi. Bjóða. Bjóða. Veðurfar. Veðurfar. Setningu. Setningu. Þakk. Þakk. Fótbolti. Fótbolti. Biðja. Biðja. Jarða. Jarða. Hraður. Hraður. Haf. Haf. Gera. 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 Hörmung. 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 Sérstakt. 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 Stigi. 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 Hátíð. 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 Ótrúlegt. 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 Lúa. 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 Reynsla. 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 Blautur. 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 Norður. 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 Gera. Gera. Hörmung. Hörmung. Sérstakt.
Sérstakt. Stigi. Stigi. Hátíð. Hátíð. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Lúa. Lúa. Reynsla. Reynsla. Blautur. Blautur. Norður. Norður. Jörð. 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 Visku. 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 Keppni. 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 Framtíð. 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 Orsök. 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 Þjófur. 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 Öld. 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 Vestur. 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 Öfund. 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 Undra. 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 Jörð. Jörð. Visku. Visku. Keppni. Keppni. Framtíð. Framtíð. Orsök. Orsök. Þjófur. Þjófur. Öld. Öld. Vestur. Vestur. Öfund. Öfund. Undra. Undra.
Sjöðfjö. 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 Kostnaður. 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 Prósent. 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 Guð. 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 Bráð. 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 Bleikur. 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 Enda. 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 Umönnun. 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 Gráðugur. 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 Hjarta. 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 Sauðfé. Sauðfé. Kostnaður. Kostnaður. Prósent. Prósent. Guð. Guð. Bráð. Bráð. Bleikur. Bleikur. Enda. Enda. Umönnun. Umönnun. Gráðugur. Gráðugur. Hjarta. Hjarta. Sjálfstæði. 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 Menga. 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 Flucht. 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 Suðurhluta. Suðurhluta. Suðurhluta.
Suðurhluta. Gler. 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 Hugur. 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 Baðherbergi. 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 Vináttu. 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 Endurnotkun. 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 Gleðinlegur. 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 Sjálfstæði. Sjálfstæði. Menga. Menga. Fljótt. Fljótt. Suðurhluta. Suðurhluta. Gler. Gler. Hugur. Hugur. Baðherbergi. Baðherbergi. Vináttu. Vináttu. Endurnotkun. Endurnotkun. Gleðinlegur. Gleðinlegur. Ljúga. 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 Flugmaður. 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 Samfélag. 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 Útlendingur. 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 Píanóleikari. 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 Fylla. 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 Ákveða. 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 Hverfa. Hverfa.
Kverva. Kverva. Staðrengt. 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 Mínus. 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 Ljúga. Ljúga. Flugmaður. Flugmaður. Samfélag. Samfélag. Útlendingur. Útlendingur. Píanóleikari. Píanóleikari. Fylla. Fylla. Ákveða. Ákveða. Hverfa. Hverfa. Staðrengt. Staðrengt. Mínus. Mínus. Heiðursmaður. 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 Mæla. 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 Gangstétt. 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 Frelsi. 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 Rusl. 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 Umslag. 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 Sæti. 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 Atöp. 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 Þjálfari. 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 Núverandi. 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 Heiðursmaður. Heiðursmaður. Mæla. Mæla. Gangstétt.
Gangstétt. Frelsi. Frelsi. Rust. Rust. Umslag. Umslag. Sæti. Sæti. Athöfn. Athöfn. Þjálfari. Þjálfari. Núverandi. Núverandi. Tól. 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 Keðja. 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 Armur. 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 Umferð. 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 Tónlistarmaður. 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 Milljónir. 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 Vitur. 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 Fjarlægð. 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 Skrifborð. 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 Skófur. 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 Tól. Tól. Keðja. Keðja. Armur. Armur. Umferð. Umferð. Tónlistarmaður. Tónlistarmaður. Milljónir. Milljónir. Vitur. Vitur. Fjarlægð. Fjarlægð. Skrifborð. Skrifborð. Skófur. Skófur.
Meða. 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 Þótt. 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 Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Einfalt. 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 Ís. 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 Röð. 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 Hált. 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 Myndarlegur. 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 Framkvæma. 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 Mataræði. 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 Meiða. Meiða. Þótt. Þótt. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Einfalt. Einfalt. Ís. Ís. Röð. Röð. Hált. Hált. Myndarlegur. Myndarlegur. Framkvæma. Framkvæma. Mataræði. Mataræði. Léttvæg. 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 Stöng. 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 Demantur. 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 Keira. Keira. Keira.
Kæra. Flóð. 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 Skáldskapur. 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 Veggfóður. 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 Frekar. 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 Metra. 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 Fáir. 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 Léttvæg. Léttvæg. Stöng. Stöng. Demantur. Demantur. Kæra. Kæra. Flóð. Flóð. Skáldskapur. Skáldskapur. Veggfóður. Veggfóður. Frekar. Frekar. Metra. Metra. Fáir. Fáir. Píramída. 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 Útsýni. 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 Sofandi. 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 Au. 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 Flut. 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 Herra. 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 Lyfta. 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 Fangelsi. Fangelsi.
Fangelsi. Fangelsi. Átak. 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 Kosið. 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 Píramída. Píramída. Útsýni. Útsýni. Sofandi. Sofandi. Á. Á. Hlut. Hlut. Herra. Herra. Lyfta. Lyfta. Fangelsi. Fangelsi. Átak. Átak. Gosið. Gosið. Dómari. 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 Almennt. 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 Fullkomin. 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 Austur. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Ford. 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 Leiva. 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 Breiður. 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 Veltu. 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 Þunglindi. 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 Dómari. Dómari. Almennt. Almennt. Fullkomin.
Fullkomin. Austur. Austur. Átta sig á. Átta sig á. Ford. Ford. Leifa. Leifa. Breiður. Breiður. Veltu. Veltu. Þunglindi. Þunglindi. Inni. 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 Tré. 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 Klárt. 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 Útskýra. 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 Fatlara. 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 Vista. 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 Fyrirgefa. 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 Gras. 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 Munur. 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 Tevja. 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 Inni. Inni. Tré. Tré. Klárt. Klárt. Útskýra. Útskýra. Fatlara. Fatlara. Vista. Vista. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Gras. Gras. Munur. Munur. Tefja. Tefja.
Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gjöf. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Athuga. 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 Hægur. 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 Ennþá. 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 Setning. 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 Tegund. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Kex. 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 Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gjöf. Gjöf. Skiptast á. Skiptast á. Athuga. Athuga. Hægur. Hægur. Ennþá. Ennþá. Setning. Setning. Tegund. Tegund. Halda áfram. Halda áfram. Kex. Kex. Vegna. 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 Sterkan. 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 Spegill. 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 Sent. Sent. Sent.
Blindur. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Andaðu. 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 Vegna. Vegna. Sterkan. Sterkan. Spegill. Spegill. Sent. Sent. Blindur. Blindur. Íttu á. Íttu á. Í uppnámi. Í uppnámi. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Bankaðu á. Bankaðu á. Andaðu. Andaðu. Ásamt. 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 Elskaðir. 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 Strax. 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 Dýrmætur. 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 Mikið. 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 Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Fortjald. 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 Banka. Banka. Banka.
Banka. Leiðtogafundi. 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 Dýfa. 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 Ásamt. Ásamt. Elskaðir. Elskaðir. Strax. Strax. Dýrmætur. Dýrmætur. Mikið. Mikið. Ein leið. Ein leið. Fortjald. Fortjald. Banka. Banka. Leiðtogafundi. Leiðtogafundi. Dýfa. Dýfa. Þögn. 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 Flugvöllur. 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 Því. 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 Búast. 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 Vængur. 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 Tapa. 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 Hoppa. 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 Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Þakka. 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 Festi. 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 Þögn. Þögn. Flugvöllur. Flugvöllur. Því. Því.
Búast. Búast. Vængur. Vængur. Tapa. Tapa. Hoppa. Hoppa. Skammast sín. Skammast sín. Þakka. Þakka. Festi. Festi. Vekkur. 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 Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Meðaltal. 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 Brútt. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Ríkisborgari. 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 Svan. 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 Snjalt. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Álfur. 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 Vekkur. Vekkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Meðaltal. Meðaltal. Brútt. Brútt. Benda til. Benda til. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Svan. Svan. Snjalt. Snjalt. Annað hvort. Annað hvort. Álfur. Álfur. Tilraun.
Tilraun. Tilraun. Tilraun. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Sal. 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 Vinna. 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 Klassískur. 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 Þreyttur. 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 Síðan. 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 Hækka. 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 Einmana. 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 Stöð. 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 Tilraun. Tilraun. Hér að neðan. Hér að neðan. Sal. Sal. Vinna. Vinna. Klassískur. Klassískur. Þreyttur. Þreyttur. Síðan. Síðan. Hækka. Hækka. Einmana. Einmana. Stöð. Stöð. Ræðu. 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 Ljótt. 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 Uppspretta. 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 Show. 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 Show.
Flugfélag. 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 Aðgerð. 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 Kór. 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 Langt. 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 Bundin. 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 Samúð. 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 Ræðu. Ræðu. Ljótt. Ljótt. Uppspretta. Uppspretta. Sjó. Sjó. Flugfélag. Flugfélag. Aðgerð. Aðgerð. Kór. Kór. Langt. Langt. Bundin. Bundin. Samúð. Samúð. Námskeið. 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 Þó. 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 Alltaf. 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 Samskipti. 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 Virðast. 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 Kerfi. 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 Ytri. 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 Fitu. Fitu. Fitu.
Fitu. Raflada. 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 Stíl. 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 Námskeið. Námskeið. Þó. Þó. Alltaf. Alltaf. Samskipti. Samskipti. Virðast. Virðast. Kerfi. Kerfi. Ytri. Ytri. Fitu. Fitu. Raflaða. Raflaða. Stíl. Stíl. Hliðið. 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 Meðan. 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 Sérstniðin. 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 Hitastig. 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 Bjarla. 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 Stormur. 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 Endurvinna. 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 Busta. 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 Dómi. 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 Porca. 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 Hliðið. Hliðið. Meðan. Meðan. Sérstniðin. Sérstniðin.
Hitastig. Hitastig. Bjarla. Bjarla. Stormur. Stormur. Endurvinna. Endurvinna. Bursta. Bursta. Dómi. Dómi. Borga. Borga. Menning. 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 Borð. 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 Uppgötva. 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 Ryðja. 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 Skoðun. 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 Slys. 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 Tungumál. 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 Lögfræðingur. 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 Hvergi. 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 Heimurinn. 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 Menning. Menning. Borð. Borð. Uppgötva. Uppgötva. Ryðja. Ryðja. Skoðun. Skoðun. Slys. Slys. Tungumál. Tungumál. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Hvergi. Hvergi. Heimurinn. Heimurinn. Keisari.
Keisari. Keisari. Keisari. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Heil. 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 Styttu. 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 Hjálm. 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 Nema. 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 Kvöldmatur. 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 Efni. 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 Heilsa. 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 Kennari. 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 Keisari. Keisari. Í gegnum. Í gegnum. Heil. Heil. Styttu. Styttu. Hjálm. Hjálm. Nema. Nema. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Efni. Efni. Heilsa. Heilsa. Kennari. Kennari. Hlutfall. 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 Strand. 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 Draugur. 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 Cross. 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 Cross.
Mála. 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 Höfuðborg. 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 Varla. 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 Mila. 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 Lest. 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 Hlutfall. Hlutfall. Strönd. Strönd. Draugur. Draugur. Kross. Kross. Berg. Berg. Mála. Mála. Höfuðborg. Höfuðborg. Varla. Varla. Míla. Míla. Lest. Lest. Bambus. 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 Frí. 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 Trúa. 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 Fjórðungur. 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 Leið. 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 Skin. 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 Niðurstaða. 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 Sannarlega. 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 Eigandi. Eigandi. Eigandi.
Eigandi. Grár. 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 Bambus. Bambus. Frí. Frí. Trúa. Trúa. Fjórðungur. Fjórðungur. Leið. Leið. Skin. Skin. Niðurstaða. Niðurstaða. Sannarlega. Sannarlega. Eigandi. Eigandi. Grár. Grár. Sími. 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 Kenna. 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 Sjúklingur. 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 Skýrsla. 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 Telja. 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 Avenue. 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 Flytjanlegur. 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 Vinnustaður. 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 Jarðskjálfti. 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 Blása. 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 Sími. Sími. Kenna. Kenna. Sjúklingur. Sjúklingur. Skýrsla. Skýrsla. Telja. Telja.
Avenue. Avenue. Flytjanlegur. Flytjanlegur. Vinnustaður. Vinnustaður. Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Blása. Blása. Verða. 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 Vissulega. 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 Aska. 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 Fjársjóður. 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 Skipstjóri. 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 Hringrás. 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 Hraði. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Kjúklingur. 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 Mynd. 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 Verða. Verða. Vissulega. Vissulega. Aska. Aska. Fjársjóður. Fjársjóður. Skipstjóri. Skipstjóri. Hringrás. Hringrás. Hraði. Hraði. Nú þegar. Nú þegar. Kjúklingur. Kjúklingur. Mynd. Mynd. Baka. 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 Olusk.
Olusk. Olusk. Olusk. Halta. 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 Dalur. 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 Hreyfing. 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 Eyðileggja. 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 Tilgangur. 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 Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Veski. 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 Byggir. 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 Baka. Baka. Olusk. Olusk. Halda. Halda. Dalur. Dalur. Hreyfing. Hreyfing. Eyðileggja. Eyðileggja. Tilgangur. Tilgangur. Fyrir utan. Fyrir utan. Veski. Veski. Byggir. Byggir. Beta. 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 Renum. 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 Titel. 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 Svindla. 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 Leiða. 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 Leiða.
Alþjóðlegt. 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 Heill. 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 Saga. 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 KM. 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 Belti. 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 Beita. Beita. Renum. Renum. Titel. Titel. Svindla. Svindla. Leiða. Leiða. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Heill. Heill. Saga. Saga. KM. KM. Belti. Belti. Ómögulegt. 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 Ástíð. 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 Erlendis. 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 Verkfall. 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 Erfitt. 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 Önd. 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 Trommer. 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 Allen. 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 Skemmtilega. Skemmtilega. Skemmtilega.
Skemmtilega. Svæði. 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 Ómögulegt. Ómögulegt. Ástíð. Ástíð. Erlendis. Erlendis. Verkfall. Verkfall. Erfitt. Erfitt. Önd. Önd. Trommur. Trommur. Ölin. Ölin. Skemmtilega. Skemmtilega. Svæði. Svæði. Meðlimur. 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 Brenna. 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 Rödd. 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 Grínisti. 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 Stela. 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 Borgarstjóri. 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 Reiðufé. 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 Mótmæla. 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 Hótel. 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 Diva. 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 Meðlimur. Meðlimur. Brenna. Brenna. Rödd. Rödd. Grínisti. Grínisti. Stela. Stela.
Borgarstjóri. Borgarstjóri. Reiðufé. Reiðufé. Mótmæla. Mótmæla. Hótel. Hótel. Dýfa. Dýfa. Árið. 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 Turn. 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 Leðtogi. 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 Tækni. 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 Bíta. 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 Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Vísindaleg. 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 Heiðarlegur. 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 Dagatal. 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 Postkort. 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 Árið. Árið. Turn. Turn. Leiðtogi. Leiðtogi. Tækni. Tækni. Bíta. Bíta. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Vísindaleg. Vísindaleg. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Dagatal. Dagatal. Póstkort. Póstkort. Segura. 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 Fauna.
Fauna. Fauna. Fauna. Klientur. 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 Rólegur. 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 Bátur. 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 Máttur. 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 Óhreint. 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 Happening. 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 Spilla. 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 Kröku. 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 Sigra. Sigra. Fána. Fána. Klientur. Klientur. Rólegur. Rólegur. Bátur. Bátur. Máttur. Máttur. Óhreint. Óhreint. Heppni. Heppni. Spilla. Spilla. Kröku. Kröku. Skíði. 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 Rigning. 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 Framleiða. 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 Pennavinur. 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 Björt. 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 Björt.
Skipulag. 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 Mið. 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 Vindur. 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 Tökling. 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 Frjósum. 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 Skíði. Skíði. Rigning. Rigning. Framleiða. Framleiða. Pennavinur. Pennavinur. Björt. Björt. Skipulag. Skipulag. Mið. Mið. Vindur. Vindur. Tökling. Tökling. Frjósum. Frjósum.